Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oke, welcome back Nizar Motovlog. Kali ini kita masih pakai Yamasaki. Halo, jadi si merah ini akan kita test ride lagi. Rutenya kemana? Kita bakal jemput karbunya si Cime, karena si Cime ini karbunya lagi di remer. Jadi memang gue belum bisa pakai karena masih nunggu si karbunya kelar. Penjemputan ke tempatnya DZ Motovlog. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa berdoa. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Ini knalpotnya belum kita ganti pakai PK3 ya, karena stok belum ada sih. Oke, kita udah di Ciledug. Tujuan kita pertama memang kita ke Exchange Bintaro dulu. Selepas itu baru ke tempatnya Ko Daniel dan ke tempatnya Bang PZ. Wow. Kita cari pom bensin dulu nih buat minum nih. Oke. Pertamax ini. Oh. Oke. Wait. Pertamax 50 ya? 50. Mana sih kuncinya? Oh ini. Cukup ya 50, kayaknya kebanyakan deh. Bisa diganti 25 deh Pertamax. Oh, masih banyak ternyata. Hah? Oke, kita lanjut perjalanannya. Ketika Yamasaki dipakai di jalan raya. Lah, itu Fadli. Exchange. Mau ke Exchange. Ngapain? Ada mau ketemu Mahardika. Oh, Mahardika. Mau ke sana nggak? Aku baru dari sono lewat. Biasanya jauh amat tuh lewat sini. Mau lewatnya mana enaknya? Lalu malah kayak lewat Bintaro biasa. Geraha. Hah? Enggak, lewat sini juga deket. Bisa sih. Iya. Enggak lewat Kasano. Sudimara aja sini. Oh, semua orang lu. Iya, mau ikut nggak? Ngapain? Ngobrol nanti ke habis itu gue mau ke DZ. Apa yang ada? Ambil karbu. DZ kemana tadi? Di Villa Dago Tangerang. Villa Dago. Udah gimana jalan yang kayak gini? Oh yaudah, gue berarti ke depan. Oke. Kita ada lawan.
ngikat helm lagi ini. Bentar. Jadi memang hari ini gue belum bisa pakai cime yang tadi gue bilang. Jadi gue mau ngambil remeran. Jadi karbusi cime yang orinya di remer, biar lebih enak. Di depan ada bengkel, nanti kita geber nih. Aduh. Di situ ada bengkel ereking juga. Ini daerah Paninggalan. Jadi buat teman-teman yang mau ke bengkel nggak tahu referensinya, di situ juga bisa jadi referensi. Mana temen gue satu di belakang dia? Ini nggak ada indikator suhunya loh. Aduh, udah kayak racking aja udah. Ayo, ngadi-ngadi, miring-miring deh ntar. Jalur lumayan padat juga ini. Oh. Oh, ada klaksonnya juga ini ternyata. Ayo, misi. Tarik lor. Oke. Memang harus sedikit mode gila kalau kondisinya macet, agar cepat sampai tujuan dengan selamat. Amin. Oh, abang, monggo bang. Ya gue geber lah. Dia mana tahu kita pakai mesinnya Ninja. Ya pak, nganan. Oh. Aduh. Nih, geber lagi nih. Mesin Ninja nih buat geber-geber ini. Aduh. Nggak usah ngadi-ngadi pak, ngiri pak, woi. Kita ambil kiri. Oh, harusnya gue konekin ke dia. Pak, konekin. Kayaknya gue perlu konekin intercom deh.
konekin dulu ini. Bentar dulu, kita minggir dulu ini. Soalnya gue mau pairingin intercom dulu biar bisa komunikasi sama depan. Oh, connecting. Halo. Bentar dulu, gue mau ngikat ini helm. Bentar. Bentar dulu. Gue mau muter ini. Belum gue ikat, cowok. Nanti kita ngopi, makan. Ya elah, cuman kopi doang mah ya elah, sama makan mah ya elah. Ya gue mana nyari kunci, Pak. Gak ada gue. Ada banyak. Touring dia Mahardika. Turbonya ada acara di kerjaan di Bogor pokoknya. Oh ya udahlah. Woi. Oh ini mah ada boxnya, Cok. Enggak, 6,5. 6,5. Cuman dia ada boxnya, repot. Allah. Ya elah, mau mampir ke bengkel. Iya sih. Paling berapa kunci L1? 2000 mungkin. Ya udah, mampir ke bengkel ntar. Oke, kita udah bareng si Fadli. Ternyata ketemu, dia habisan Morian, gak ngajak-ngajak. Nah, terus oh ya, jadi si Fadli ketemu Amel sama Kodanil di sana. Mana bengkel, Cok? Oh yaudah, ya gua lupa. Ntar kita sambil santai cari bengkel karena ada baut yang hilang. Kok bisa lepas sih, heran banget. Lu baut mah kenceng-kencengin. Lu udah ada bengkel. Nggak apa-apa lah, depan lagi. Lurus. Pak, misi Pak. Nah. Nah, depan Vespa tuh 2, keren. Hah? Apa? Terus kenapa dijual, Cok? Ganti X-Max. Oh, buat nambah-nambah. Yaudah, mending ini bengkel. Itu tadi sebelah kiri. Iya, gue lupa. Yaudah, ntar dulu depan. Yaudah, nanti X-Max-nya jual aja. Vespa-nya jual, terus buat beli X-Max deh. X-Max 2,5 ya? Ya udah. Ninjanya nggak dijual juga. Ninja simpen. Iyalah, kalau lu pakai X-Max gue libas-libasin sama Ninja gua. Iya. Ntar juga kalau lu cuma pegangnya itu juga di power up. Tapi kasihan sih kalau Matic. Suasananya mendung, jadi lumayan adem. Tadi sih panas banget tadi ya. Tadi panas banget ya, Pak. Tadi San Mori adem berarti ya? Ya, gua nggak tahu. Gua nggak konek-konekan. Siapa gua? Tadi gua izin ngambil karbu biar si Cime bisa ini, Pak. Kalau gua nggak ngambil kan nggak bisa, nggak jalan. Sekalian nanti naik blok kompresor 175 nya.
Apa? Udah porting. Ya enggak lah. Oversize piston, ukuran piston jadi 175. Itu jadi 175 dari 150. Kalau kemarin kan nge-gym kan, sebenarnya dibersihin aja, bersih, cuman nggak bara, cuman biar lebih bersih lagi dinaikin. Enggak, ini gue juga sambil nyari bengkel. Kan depan ada bengkel Kalem, yakin aja. Bentar, kita sambil cari bengkel. Aduh, kayaknya es teh manis enak banget ini. Kok di sini ngarahnya ke kiri ya, Pak? Oh iya, ke kiri, Pak, ke kiri aja. Kiri. Kiri 3 kilo, lebih dekat banget. Kalau lurus jauh. Oh iya, bener, kiri. Gue udah pernah kesini. Lu di mana deh? Yo, elah, nggak lepas, kan ada penahannya itu. Ya jangan nginjak polisi tidur, Cok. Elonya nggak usah dipegangin. Alasan. Aduh, jadi masih dengan Yamasaki, dan hampir orang-orang itu masih belum pada ngeh kalau ini mesinnya Ninja. Tadi hanya ada beberapa lah, cuman pas nggak lagi gua record, pas lagi kena macet. Kiri Pak, kiri. Ya kan gua ngingetin. Kanan. Nanti naik flyover. Ya semalam lu kesini, Bang. Wah, anjay. Mau merah? Oh, oke. Mana 90 detik lagi, Cok? Ayo monggo, Pak. Oh ya, oke. Terus gak usah ditabrak, Cok. Nggak bakal jatuh, nggak usah manja deh. Baru hilang, nanti cari lagi, gampang. Bisa. Tapi bautnya ada. Oh. Ya udah. Kalem. Gue nggak usah nabrak. Motor orang. Matikan. 45. Tadi kayaknya udah 30 deh. Asli semua nih probol, Cok. Bikinan chamber adem tapi ini. Loh. Oklin dong, gila. Kan bungkusannya Oklin. Nggak apa-apa lah. Gila, lama banget ini lampu merah. 13, 12, 11, 10, 9, 8. Dekat. Dia arah kok Daniel. Kalau tempatnya kok Daniel bisa masak Indomie enak. Oke, kita aduin. Gue nggak berani miring. Wah, anjing. Nih, ini buat miring geol, Pak. Gue nggak berani. Sial. Ngadunya trek lurus. Kita naik ke atas. Gila, gue kaget tuh miring gitu, Cok.
Aduh, padahal udah sama-sama siluman ini, masih kalah juga ini motor. Oh iya, aduh, gua kena selahan sakit banget. Selahannya nembak, Cok. Ya, kanan. Oh. Oh. Kita masuk kan? Ya udah. Parkir yang di depan, yang paling dekat sama ininya mana ya, eksengnya? Depan ya? Hah? Emang nggak boleh masuk yang dari sana? Kita mau sisi depan sana aja, Pak. Yang pas dekat masuknya ini. Duduk doang di pinggir kayak gini. Yaudah, yuk.